emak malah disuruh beresin lantai sama lampunya. Rumahnya berantakan lagi. Aku juga di atas disuruh-suruh lagi. Suruh-suruh ngerapih-rapihin mainan anak-anak. Padahal kan aku tuh orang yang paling susah deh mau ngerapihin mainan anak-anak. Aku tuh orangnya agak-agak jorok gitu. Untung gak lama JJ dateng. Ah, kebetulan nih ada JJ. JJ kan pacarin Nanas. Kalau pengen direstuin, bantuin dulu gue sebagai kakak ipar. Akhirnya gue dibantuin sama JJ. Tapi gue juga kesel sama Gigi sama Mama Ami. Nyuruh-nyuruh dulu. Akhirnya gue kabur aja ke bawah. Nyanyi. Namanya juga langsung bisa, tapi lagu-lagu romantis gitu aku jadi inget waktu aku ngelamar kamu deh, Syek. Masa sih? Apalagi lagu? Buat apalah susah cari salah. Buat apalah susah cari kesana kesini dari depan mata kamulah takdirku. Kita berdua. Gak bisa. Lupa. Lupa kuncinya. Yang penting aku gak pernah lupa waktu aku ngelamar kamu. Waktu Rafathar belum ada. Rafathar mau lihat gak waktu papa ngelamar mama? Aduh, mama. Lagi mama. Rafathar, cium dulu papa. Cium. Isinya aku. Dicium. Ini mau lihat. Lamaran Raffi Ahmad kepada Nagita Slavina. Apakah Nagita berkenan untuk menerima lamaran cinta dari saya? Diterima. Cantik mengalahkan semua. Buat apalah susah. Bisa gak ciptain lagu yang romantis buat Chana? Kita sekarang kan tadi tantangan buat Chana. Sekarang tantangan buat Mr. JJ. Di bawah kita main-main musik. JJ main piano, gue main gitar, sama Gigi nyanyi-nyanyi. Terus, ya seru sih JJ emang dia kan multi talenta, bisa main drum, main gitar, main piano. Kita nyanyi-nyanyi terus ditantangin. Suruh nyiptain lagu dari setiap kata. Ada kata pelabuhan, ada kata apa. Ya udah kita ngarang-ngarang aja. Ya seru sih. Apakah JJ bisa melakukan tantangan dia menciptakan lagu romantis untuk Syahnas atau untuk mantannya? Buat Syahnas. Yaudah, sekarang kita mau kasih tantangan buat JJ. JJ nanti akan dikasih satu kata. Nanti dari satu kata tersebut, JJ harus bikin lagunya. Pelabuhan. Belum dikasih tahu itu. Kita mau bikin satu kata. Yang kata yang pertama apa sih? Pelabuhan. Coba, bisa gak kata-kata pelabuhan? Pelabuhan. Mama nilai sebagai orang tua ya. Yaudah, Mama pura-pura jadi Nanas aja deh. Yaudah, Mama jadi sana. Benar. Mama jadi Nanas. Benar-benar. Mirip kok. Mama coba jadi sana. Saya. Iya. Begitu. Terus. Kurang panjang, Ma. Oh iya. Saya. Biasanya Mama satu. Oh gitu, yang mulia. Yaudah, sok. Bisa gak nyiptain lirik dari pelabuhan? Pakai lagunya dong. Apa ya? Nadanya bisa, kata-kata yang susah. Ah, lu berarti emang gak niat lu sama di gue. Romantis, kalimat-kalimatnya bikin apa sih? Apa sih? Pelabuhan hati, apa sih? Kamu pelabuhan terakhir, gitu-gitu. Masa gak bisa nyanyi, Mas? Gak bisa nyanyi. Ya udah, bikin aja, ngasal aja. Oh iya, ngasal. Anggap aja dia lagi gak ada kamera. Nih. Thank you.
otomatis kan belum ada nada, belum ada lirik. Pelabuhannya di mana pelabuhannya? Lirik pelabuhannya mana? Itu nggak pelabuhan, itu Tanjung Priok. Pelabuhan, pelabuhan terakhir. Oh iya. Pelabuhan, pelabuhan terakhir. Ombak, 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 ombak. Suka ya, apa suka? Ah, susah. Ah, kok dia bisa, ombak? Coba kamu. Coba contohin sih. Coba ombak, ombak. Oh, ombak di pantai itu membawa hanyut cinta kita yang terbawa mesra. Ombak, cinta kita diserang ombak. Diserang orang-orang, kita gak peduli, yang penting aku cinta kamu, ombak. Ombak, om-omnya mbak-mbak. Itu ombak. Coba sekarang gaji lagi, putih, kata-katanya putih. Putih. Oh, iya. Oh, pas nih, sangat kamu. Putih. Oh iya, coba. Sangat putih kan. Ya deh. Kau bagaikan susu murni. Bagaikan susu murni, bagaikan susu. Pasti lu nggak bagus. Kau putih bagai melati, putih bagai susu murni. Pacar. Kok nyambungnya ke susu? Nih, aku punya lagu buat Rafata. Kau penerus darahku. Bagai tanda lanjutnya perjuanganku. Kau penerus darahku. Cinta seumur hidupku, anakku. Bagus kan lagu aku? Iya, lagunya jadi sedih. Aku meskipun bukan penyanyi, tapi laku terus, Ma. Lagi dong. Sekarang saya tunggu, kalau bunga jangan jeje, Raffi aja. Coba kamu bikin pakai kata-kata bunga. Boleh. Bunga ya, bukan bunga yang lain loh. Bunga, bunga. Kenapa kau indah? Oh gini. Bunga siapa nih? Bunga Zainal. Bunga makan gue.